Gadawais i'r dŵr lifo am funud, cyn codi'r hylif oer dros fy mwyneb gwely. Wrth gropio nôl i gwely, bagdaeth o seisgyd a tharo lamp ar erchwyn y gwely. Ti'n iawn gyred? Sybrydest, dy lais tyner yn meddalu'r tywelwch cras am iliad. Dwi'n iawn sti, dos nôl i gysgu ddal, tebais unag a fethu'r cuddio'r unigrwydd yn y llais. Gorweddais ar y gwely yn disgwyl i gwsg ddychwelyd gan ddod ar hynlla gyda go. The International Association for the Study of Dreams says, a nightmare is a very distressing dream which usually forces at least partial awakening. The dreamer may feel any number of disturbing emotions in a nightmare, such as anger, guilt, sadness or depression, but the most common feelings are fear and anxiety. Dechreuodd Gwion weithio gyda'r cwmni tua'r un pryd â fi. Bod o'n iau ryw 10 mlynedd, o gen i lot yn gyffredin, o gyda ddealltwriaeth rhwng ni sydd. Un prynhawn yn niwad medi, fel yr haf yn dirwyn i ben. Fe benderfynais y gerdded adran hytrach yn dal y bws tri fwyth nôl fy arfer. Ydy noson fwyn, haf bach mi hangel go iawn, ac wrth mi fynd drwy'r dre, fe rhaid mi nofio yn erbyn lli o fyfyrwyr swnllyd oedd yn dathlu wrth y glas. Penderfynais mynd y ffordd hir, ac erbyn mi gyrraedd y bont dros yr afon yn mwyn gadael canol y dref, yr unig beth y clwn oedd injan y tacsi dŵr yn rhygnu'n araf oedd y tanna. Yna, yn hytrach y cario ymlaen, fe droes i'r dde, ac wrth mi fynd trwy'r adwy'r parc, fe gorodd y glasdi fel byd arall o ymlaen. Oedais am funud i sbio ar iwerod hwyliog y chwarae yn yr hael, ac roedd yr awel fwyn yn peri dopia'r coed o wsio gan ysgwyd ambell dilen yr hyd o'r cyngennau braidd. O'n i bell i ffwrdd ac eisiau dipyn y sioc pan ddilais i law ar fysgwydd. Troes arfeinion yn wynebu gwion yn o'n gwenu yna. Roedd gan o wynaf clen, ac wrth o wenu byddai wefusom o cyrlio mi fyny gan i ddedrych fel bachgen drygionus. Disgynnau wallt cyrlio'r dŷ yn fled o silged glas. Fe gerddon ni adre drwy'r parc yn siarad am waith a chylluniau'r penwsos, fel mae rhywun yn neud efo cydweithwyr, a'r dail yn bwrw yn ysgawn o'n gwmpas. Oedd ddi amser i fforwelio, fe safon i dan y goeden derw ar ben y stryd. Oedd hi'n llithol o ddistaw ar wahân i sŵn yr adar bach yn grwsau gludo am y nos, a dim ond arogl barbecue unig a diwedd haf yn atgoffa nad ni 2 bobl yn y byd. Gyda chynhingau hir y goeden yn lapio'n saff y bwytani, tro gwiont ag atai. Ciodd ei lygaid wrth o pwyso ymlaen i blannu cysan feddwl ar fy ngwysau. Alla'n ddisgrifio'r hyddad deimlais yn noson hwnnw, oes o dwyll a chelwyddad i chwalu mewn ymrantiaeth. Y noson hwnnw, stopiodd yr un llefa.